Tassa meeraagallarata soorunami allatut meeraanikuuvugut. Taava inunngornikuusimavunga november 13-ianni 1933 soorunami Ukkusissani. Taamanikkut ila kaperlaap nalaani inunngornikuusimakassaagama kisianni tassa oqaluttuunneqartarpunga inunngorama taamanikkut november 13-i eqqaamiorisimagatsigit Ukkusissap kitaattuginnguani akuliarutsimik atilik nunaqarfilerannguaq, tassami illoqarfik immaqa pingasut ilaqutariillu ikittunnguullutik. Taava taamanikkut ittorisaat qilaluangajuttorsuusimagami qassuteqartarsimagami qilalukkanik. Taava anaanaga ernisulersimariarami tassunga kaffisoriartukaaruttortunngooq sunaaffa inueqatissara. Taanna suulumi atilik akuliarusermioq. Ukkusissaninngaanniit aallarsimariaramik akuliarutsimut immaqa innermik ikumatitseersimagami tassa qilalugarsimariaraangamik. Taava Ukkusissarmiut kaffisoriartukaatigalutik akuliarutsimukaasimapput. Taamanikkut sikuusimanngilaq. Juumuumut allaat akuliarutsimut tassa kaffisoriartukaaruttortut anaanaga ernisulersimagami. Taava Juakassak, Juakassaartorpaat, Jørgen Fleischereriugaluup ataataava, taavani niuertorusimussimavoq. Taava qaannamik juumuuisorsimagami Ukkusissaninngaanniit akuliarutsimut naamik aquuteraluarpoq ila taamanikkut. Immaqa. Tassalu umiatsiami aamma akuliarutsiminngaanniit Ukkusissanukaasimallutik juumuut ilaasoralugu. Taavalu tassa uanga inunngorsimallunga. Taamanikkut Juakassak uterluni akuliarutsimut aamma qujasaajartorsimavoq Partikkunngooq panissaarput. Tassa taanna allioqatittaara assut nuannaarsimagami taakkulu aamma nunaqqatigiinnguit. Taamaattoqassanngimmat taava tassa qilaluakaasimariarami qasseriarsimanerpagut ullormut pingasuunngikkuni sisamat. Taava tulluunnermik nallioqatitaarluni pajussimagaminga Ukkusissani qilalukkat singernersuaq sarpittalik kipiinnarlugu. Nallioqatitaavatugut pissaa. Suliluunniit anaanamut iviagiinnaq alussinngittukasaasunga mattami alummereertissimagaminga ila aamma orsukulussinnassagaluarpoq inoqqaamun. Tassa taamaakkami assorsuaq mattanngerpunga. Massakkut qiassaarpunga mattaguleraangama siullermik qiasaraluarama mattagullunga. Eqqaamasarpara aamma tassami ilitsorileraangama taamatut alliartorpugut. Massakkutut pissarissaartorsuunngikkaluarluta ilumullimi. Soorunami piniartukkormiuugatta kisianni imatorsuaq pissaaleqisuunngilagut aammalu sinniisuarnik peqarata. Naammaannannguanik soorunami inuussutissaqartarpugut qatanngutigillu taamanikkut arfiniliuvugut, arfineq-parivarput taamani sunaaffa illorput. Tassami qatanngutitut isigigatsigu. Aamma eqqaamanerpaasarpara tassa ilitsorilisimalerama juulleriartortarnera nuanneq. Atuartunngoreerluta ilaatigummi suli eqqaamasagut annikitsut immaqaluunniit atuartunngornata suli. Immaqa. Ajoqeqaratta una massakkut utoqqaat iluaniippoq Ane Maria Leviugaluup nulia taassuma ania ajoqerigatsigu. Piorlerutissatsinnik ilinniartittaramisigut tunisaramitsigut ilinniagassatsinnik. Taavalu juulliaqqami tussiagassatsinnik ilinniartittarluta. Nuannersorujussuusarpoq taamanikkut meeraaneq. Tassa ammartaratsigu ualikkut naalagiaqqatigiilluta, pivorlerluta, tussiarluta, meeraarpaluttunik pissusilersorluta ila nuannersorujussuusarami. Aammaluunniit tassa taamanikkut naneruarfeqartaratta. Pappiaqqat ruusassianik sanaattaramisigit taassuma qatanngutitta usigisatta Anitta Jensinnguup immaqa naneruarfissatsinnik. Taava immaqa Assut utoqqaat naneruarniakujuttaratsigit tassami tussitartartorsuugami. Ikuallattooragattalu qiartaqanngitsuusanani. Tassa susiaruppugut tassa asoqissasiinnassaagut. Ilaanni naneruutit makkua Qaqortup puunngui ippassaani qamunga ilillugu kisima inuullugu oqartunga: Meeraagallarassi takusimasuugukku naneruarfiliarikuttuussagaluarpoq. Tassa taamatut ila nuannersorujussuusarpoq aamma. Meeraagattami isumakuluuteqarneq ajorunaratta immaqa aamma massakkutulli atugaqartassagaluarpoq soorunami inuppassuit. Taamanikkut ukkuissat inuppassuaqanngikkaluarput. Kisianni tassa ataqatigiinnik nunaqqatigiillutik nuannernerpaasarpoq. Taavalu eqqaamasarpara uanga puiunngisaannarpara aamma ullunga tikillugu. Unnukkut, unnulaannguarmi tassa innajaartittaramisigut angajoqqaatta. Susassaaleqineq ajoraluarluta ulluukkumi soorunami pisinnaaleratta imertartorluta, suni tamani ikiuulluta, errorsilluta, uluttuinnagannguanik tassa taamatut inuuvugut. Taamaaleriarluta asaanersuaq tassa asaassuugut. Eqiasunneq ajorpugut aamma oqarneq ajorpugut susassaaleqilluta. Pinnguarluta illui kiortarattami aamma apummi ilaanni sisorarluta apuussat ammiit tamakku anaanama oqarfigisaramisigut una meqqorissarlugu sisorarutiginiarsiuk. Ila nuann' aalaniakasissuugut. Taava tassa uanga meeraaninni aamma eqqaamasarakku taakku ajoqerinngisatta qitornaa paariartortarakkit. Tassami imatorsuaq ilakattariartortarakkit ilaanni atuakkerisassakka nassarlugit. Tassami taamani atuartuugatta ila alanngaannginnagassani atuartaratta. Naamik matematikkerput, naamik qaqqaasaasiaqarput, tassa taamaakkatta kisitsillaqqissorsuugut taamungana. Taamatut oqaasunngikkaluarluta kisianni ilumoorpoq tassa taamaappoq. Uunga aamma atuaqatigiikkatta imaat Kristiallu, taava Kristian Mørch illorigakku. Malittuugatta unammiga uartarlugu uanga taama soorlu ilarniakuullugu pikkorikkami suli nuka Joosefimik atilik ilutigigakku. Kakkanerugaluarpoq taanna angajuminut. Taavalu tamakkua nalliuttut imaattoraangamik nuanni ullaakkut juulliaqqami iteriakuttoriarluta tassalumi orpimmik takunissarput ila naarisarnermik. Juullerpaluttunik takuneq ajorpugut. Taamaallaat Rosassiaq qiortarnerlukunnguit ila iluatinnaraangamik atuakkatsinnut imaluunniit tussiutitsinnut nalunaaqutissavut. Taava unnukkut juulliaqqami, juulliaqqap aqukkaangat anaanagami aamma ulapikkunniarneq ajortukasaagami taamani mersorluni. Innaraagatta kinami taamiut sininniassarissavai. Uffa ilungersortukasaat sineqqusillutik. Imatut suakasartorsuarnik takuttusarneq ajoratta. Sallaattuukamimmi aamma taamanikkut. Taavanermiut taama oqarani ajunnginneruvoq. Isitta illua uisilaannguarlugu tassani orpimmik takorusunnermik pilluta sinittuusaarniarluta sinilersimassaagut. Parnaqutinnguani ataatama orpiliortarami. Parnaqulloqannginnami taavani. Immaqami peqersimassagaluarpoq. Tassa apinnginnerani tuttuttaramik toqqorterlugillu juullimi orpiliassaminnik. Ullaakkut juulliaqqami iterutta, tussiarpalaaq anaanakkut ataatagalu tassa tussiaruusaarneq ajorami. Uanga tassa ulloq manna tikillugu taanna atortagaat nersutaat nerisarfianni. Tassa nuannerisartorujussuugakku. Appinneri tamaasa eqqaasarpara taamanikkut. Aammalu nanneruutini makkunanga perpassuaqannginnami taamani takusassarpassuaqanngilagut nanneruutini. Kisianni nanneruuteqartarpoq suminngaanneertarnerput tassami aamma pisiassaasimassapput uanga iluamik eqqaamaqqissaanngilakka. Kisianni nanneruuteqartarpoq, nanneruuteeraannguit pigisarpugut. Igalaani ikitersimagaangami ila alianaattassusia, aa. Taavani juulliaqqami imaat piorlereeraagatta unnukkut ualikkut naalagiareeraagatta uagut siattanngiasaqattaartaratta tassa soorunami illut tamakkerniarsarisatsigit. Naamik, taamanikkummi ilisimannginnarpormi Julimaannguaq Iisaali imaluunniit allat tamakku erinarsuutit. Kisianni tussiutit piviusoqialluseraangatta qaammarput nuna. Tussiuserluta silattanngiasarpugut. Aamma qanoq ikasarniarfigineq ajorparput imatut illakululluta soorunami ila oqaaqqissaarneqartaratta utoqqarnik imaluunniit angajoqqaatsinnik. Pingaartorsiortaratta nalliuttorsuaq ataqqillugu. Massakkut ila uanga eqqarsaatigisaraanga assut ila inuunerup allanngoriartussusia. Taavalu apersortikkama uanga 15-iliisussanngorlunga Uummannamut pinikuuvunga, paarsisunngoriartoqqusaagama taamanikkut. Tassa ukkusissaniikkunnaarpunga anaanakkut qimerpakka. Qanittunnguugaluarpummi. Kisianni tassa taamanikkut pissutsit ila atortut, errorsinikkut, erruinikkut, kukuttornerit, amarsuasunnerit, imertartornerit, erruinerit, inuusuttuarakasaallunga tassa atulerpakka. Kisianni aamma tassa ajunngilaq, taakku najunngerisakka ajunngitsumik pisarmannga. Soorunami taakkulu qitornaat qatanngutit isigilerlugit uanga. Niuertoqarfimmi ila nuulluni aamma qanoq allaaneruvoq juullisiortarnerat. Soorunami silattanngiasoqartarpoq aamma nuannersumik, una allaanerussutigisarpaa ila pigissaarnerup tungaatigut. Soorlu soorunami aamma Qaqortulialiassat Kaageeraliassanillu tamakkununnga ulapputeqartarput pugut Uummannamiilerama. Kisianni tassa misilerfiginikuusarpara uanga imertartornersuaq. Meeraallutami imertartaraluarpugut, kisianni Uummannamiilerama imertartarfia aamma ungasikkami. Ilaanni napparsimmaviup qulaanut. Ilaanni pavunga iliveqarfitoqqap siullermik kangiatungaani imertartarpugut. Errorsineq, errorsivissat, paaliamik kinititerineq, aamma misinnalaartarpoq taamani juullitillaraangat. Aamma tassa eqqaamasarpara tassami kalaallisuinnartuugatta uagut juullikkunni ukkuisaniikkallaratta anaanaga mersorunnaarneq ajorami kalaallisuuerutsinneq ajoramisigut. Uummannamiilerlunga tassa kamitsakka qarsorserniarlugit illuatungaa sunaaffa qilernerlussimallugu qimmerusarsuup aallarunnaaramiuk tassalu illuinnaani kameqalerlunga. Aamma tassa taanna qiartaqarallaarujuk. Tassa juullimi kalaallisuunngitsoortussanngorpunga. Kisianni tassa aamma ilaqutariiqarput taakkunani uagut najugarisanni qatannguteqarami ilaqutariikkamik. Aamma ataqatigiittunik nuannersorujussuusarput aamma meerartaat taamatut. Nuannersorujussuusarput taava tassaniilerlunga, taakkunaniilerlunga. Malugisarakku timera immaqami aamma inuusuttuaraavallaalaarlunga. Qanoq pinerpoq. Timikkut qasusalerama. Uffalu meeraasannguugaluarlunga. Kisianni sunaaffa tassa taamanikkut TB-qalerlunga. Aamma tassa uninngallunga taamanikkut TB-lli Danmarkimut aallartarallarmata. Aamma tassa ilaavunga. Taamanikkut 1951-imi oktoberip qaammat juuttoqqamik imaat. Uummannaminngaanniit Narsarsuarmut aamma ingerlaannarluta, anorisiorluta juuttoqakasumik. Narsarsuarmi pigatta Amerikkarmiut taamanikkut napparsimmavissuarnut uninngatippaatigut tassa Narsarsuarmi ullut pingasut. Taava Narsarsuarminngaanniit timmisartorpugut, sakkutuut timmisartorsuani qernaluusattorsuarmik 8 tiimi. Miugulerpoq taamani sivisoorujummik aamma ilakka taama oqartarput ilaaqatikka. Suna taama arriitsiginerput taamanikkut immaqa itsakallassuugami. Tassa Danmarkimi aamma peqaraagut. Sanatoriamukartussat aqqusaaruttaqattaarlugit Jyllandimi ilaa Fynimi, uagut Fynimiippugut. Qisseriarluta aqqusaaqaluarnerpugut. Danmarkimi qulingiluariarlunga juullisiornikuuvunga. Tassa una pissutaavoq ilaa uanga nakorsaatitorneq saperama sunaaffa saperlugit. Ilattulli aamma nakorsaasersoraluarpaanga tassa TB-qarnerup taamani nakorsaataanik. Uanga sunaaffa saperikka. Aammaluunniit taamanikkut mæslingeratta. Aamma penicillinimik kaportilluta taamani tassa. Sunaaffa taakku penicillinalu nakorsaatillu allat iluaqutissaraluakka saperlugit. Tamarmik taama pullaleramik timera. Nukillaarlunga aappaluttuinnarsuanngorlunga ullut tamaasa kaportillunga. Nukillaaraluttuinnarlunga nakorsallu paasinissaq pilerlunga. Tassa kiisa inimut nuurtippaanga toqulersuinaannut tassa uanga nalunngisanni ilaa toquleraangat tassuuginnaq. Ajoq. Iserfigeqqusaanngilaq matoqa allagartalerlugu. Taava tassa nukillaavillunga neqerpiassanangalu tassami alussaalluunniit artorakku taamani. Inuusussorutortukasaallunga qassinik 20-nik ukioqarunarpunga taamani. Taamaallutik oqalutsimut kalerritsitippaanga immikkuunnguaq nakorsamik specialistimik aggertoqassaaq misissussavaatigut taassuma. Erinini soorlu ilaa angajoqqaakka tikissasut ilaa tassami naalliullunga assut. Naa qassinik nalunaaqutaq qiviarnerpara. Taamaalilluni aamma tassa kiisa unnuupput. Kiisa unnuupput tassa. Aqaguani naataa tikikkami. Israelimi qiviaannarlunga siniffima eqqua tillukamiuk taamaalilluni ileqqimisartuinnaavoq apererup suut nakorsaatiginerikka. Sunaaffa saperikka taakku tamaasa. Tassa annaqqortukassaavoq. Taava qilanaarpugut juullisioqqaassagatta immaqa. Ullaassakkut sygeplejerske iserfigigamitigut uummataasanguanik aggualerpoq siniffitta assi qipittaqaagut eqquatungaani ilioraalluta ilioraavoq. Tassa sunaaffa juulliaqqami pissarput. Taava iteriaratta assut pikkunaattuakujulluta orpimmik takunatalu. Sunaaffami aatsaat unnukkut takussalluta. Qiallutalu angerlarserluta periaratta. Ima uagut kinaani taamani ineqatigiinnerpugut ininnguamik marluuttarissamik. Qiasukassaalluta appipparput aanilu, aaniugaluaq taanna toquvoq tappavani ilimanarmioq. Eqqaalerpara. Qujalluseqaanngitsoq appipparput tusiarniarsullutigu tassami juullertorsuummat. Qiasukassaalluta. Allatuma ajornaqimmat tassa. Sumiunnaarpugut tusiareeriaratta. Taava uffariarluta aneriallaratta, igalaasaaffiit makkunannga orpiliassanik ilioqqaavigisimavaa naneruusarlugillu. Tassami juullertorsuummat, tuppallerpugut. Taava oqarfigaatigut ulloqeqqanut neriartussasugut. Imaat, nerisarfimmut. Taava takuarput taamani orpissuaq nerisarfimmiittoq. Naneruutereerparpassuarnik naneruutilik. Nuanneq. Taavalu unnukkut aatsaat orpiliarluta. Pigatta, pigatta aqaguani juulleriarmat neriartorluta naak utaamut orpipeqanngilaq. Pikkunaq. Piareersimasoq. Tassa ullumikkut juulli nuannersorujussuuvoq tassa utoqqanngoraluarluta aamma soorunami juulli taannaavoq taannaajuassaarlugu. Aamma nalunngilarput tamatta. Ila massakkut juullisiortarnerput nuannersorujussuuvoq. Aamma nuannequtigisarpaat uagut juullinngikkaluamiluunniit ulluinnarni ila Ilaqutariittut ataqatigiinnermi immitsinnut. Soorlu sapaatip allullattaarlugit nereqatigiilluta imaluunniit arfininngornikkut aasaagaluarpat sunaagaluarpat tassa taanna ileqqugatsigu maaniileratta passammi. Tamarmiuleriarata Dorthikkullu Paninnguakkullu pingaartumillu aamma ernutaqqiuteqaleriarama. Assorujussuaq inuunerput nuannertarpoq, tassa juullisioqatigiittarpugut soorlu sapaassuarmi assersuutigalugu maaniiriaratta, maaniireqatigeriaratta, juullilaarluta, juullerpalaarluta. Taavalu sapaatip ima nunngutaavani ilimanarpoq panikkuniissalluta. Taavalu juulliaqaaq maaniissalluta. Juullerujummik suli isumaqatigiissutiginngilarput kikkunniissanerluta. Tassa nuannersorujussuarmik juullisioqatigiittarpugut. Nuannertupilorujussuuvoq soorlu massakkut ila juullerpalaarput, illorput, inerput. Aamma utoqqaligaluarluni soorunami nalliuttorsiut peqqillugit tikilerlugit qilanaarnartaqaaq ilaannarpoq. Assorsuaq nuannertarpoq. Pingaartumik ullaakkut peqqilluni iterluni. Ullormut soorlu pissusissaq qilanaarnerseriaannartartoq. Tassa taamaappoq taavalu. Soorlu uffamik nalusaraluarlugu ulloq naassanerlutigu kisianni neriunneruvoq uanga nikalluinnarnik nuanninngisugakku ila utoqqalisarama annuleraangama, eqqumiileraangama. Nuannertumik misigissuseqartarpunga. Aamma asaqatigiinneq pingaartumik ilaqutariilluni ila imminnut ataqatigiilluni asanninneq meeqqanut pingaarutilerujussuugami. Soorlu qanoq taamaaliunngikkutta aamma meerartanngummata ilaassavaatigut soorlu aamma tutoortaa tassa kingornussassaq pitsaanerpaarpaaq. Uagut siullermik silatangiaasarpugut utoqqartugut ukua kiitsiunnguakkut ila ajunngikkallarmata Puulikkut. Immikkut ineqalereeratta qaluarluta silatangiariartortaratsigit. Massakkut ajoraluartumik atorunnaaqqipput, ajoraluarpoq kisianni ingerlateqqikkusutaraluarpunga uanga nukissaqaraluaruma. Aamma maani silatangiaasoqartarpoq imaat. Massakkut illoqarfimmi maani uagut avinngarusimaleriaratta tusassaarpugut silatangiaasunik immaqa kitaatuitsinni peqartarsimagaluartut. Uagut inuit immaqaana inuleraatigut meeqqanilluunniit naamik ukiut tulleriit juullit marluk silatangiaasoqanngilagut. Maqaasinartaqaat. Aamma inassutiginartaqaaq soorlu silatangiaassagullu meerannguit juullerpalaartunnguamik juullisiuteqarpugut nuannersunik aamma meeqqat nalunngisaannik. Tassa tamakkua aamma qarmarsaatigineqartuugaluaruni pingaartumik atuarfimmi. Uanga pingaartittarpara assut angajoqqaallu angerlarsimaffimmi qanoq. Perorsaariaasiat assorsuaq massakkut maqaasinartarpoq. Nuannersorpassuuppummi inuunitsinni massakkut tassa qangaasuupput utoqqarsuanngoraluarput. Kisianni qiimaneq neriunneq tamani iluaqutaanerpaasarpoq. Tassa aamma uanga utoqqaligaluarlunga timersorusaarneq imatut ilungersuutsorujussuanngikkaluarlugu assorujorujussuaq iluaqutaavoq. Aamma qiimmassaataasarami inumminngaanniit inummut. Aamma inoqatinnaa pitsilluni immitsinnut immersoqatigiinneq tamatta pingaartorujussuusarami. Inuit tunisisaramik qamuuna nuannersumik. Taava aamma taamatut uagut tunissuteqarniartarpugut annikitsunnguugaluanik. Nuannersorujussuarmik juulli atortarparput neriussaagunaasiit ajunngikkutta aamma tassa juulli ullorsuit eqqissinartumik atorumaarigut. Taava naggataatigut oqarusuppunga nunaqqatitsinnut taavalu ilaquttatsinnut tamanut. Qujanarujorujussuaq ukiuni qaangiuttuni. Atorsimasatsinni pingaartumik ilaquttannguakka najunngikkaluarlugit soralussakka soralioqqiutinnguakkalu tamaasa. Tavannguassi eqqarsaatinngingaarlusi juullimi pilluaqquassi. Tavannguassi toruna ajorassaq aamma juullersuaq atorniarassiuk. Kiisalu Sisimiormioqatikka qujanarujorujorujussuaq Ajunngitsorsuaq piserassinga. Minnerunngitsumillu eqqarsaatigivakka aasaq manna Nuummi utoqqaqatigut naapeqqakkatsigit timersoqatigiiffimminni. Kiinna ilassiortorparparsuit puigunaattut. Uagut uanni tuniseqaassassut inuunermi nakkuusumik, nukittuumik, aamma puiunngisaannagassannik. Tamassinnut aamma peqatiginninnianni aamma ataatsimeersuarnerput aamma eqqaallugu aamma ataatsimeersuaqatigiissimasugut tamaasa. Uummammi pisumik pilluaqquakka. Tamatta neriuppugut aamma juulli peqqilluta iterluarfigiumaaripput. Tamanguassi juullimik pilluarniarisi. Qujanarsuarlu tamanut. Ukiumullu tungaanut iserluarnissatsinnik tamatta kissaateqarluta. Neriussaagut akujumaaripput aamma ukiut nutaaq.